Tere tulemast suurepärasesse linna nimega Paide, kust on pärit mitmed maailma nimed, nagu Arvo Pärt ja Karmen Kass. Aga mitte neist ei hakkame täna rääkima. Tõepoolest, me räägime täna oma heast kolleegist Robert Roolist, kes on ka siit Paidest pärit. Ja kui ta juba siin kodulinnas on, tahame me talt teada tema kõige räpasemat saladust. Noh, tere Robert, tulite. Ja me vaatame, et sa oled toonud meid siia siis muusika- ja teatrimaja juurde, jah? Millel ei ole mitte midagi pistmist tõenäoliselt minu nooruspõlve, kui ainult, et mõnikord sai taieldud siin. Aha. Aga me oleme väga toredas kohas, nii? Nagu Paide purskaev. No, nii. Ainus purskaev, mis on noh, väikeste vahedega natukene pursanud ja ei ole mitte pursanud. Praegu see purskab niimoodi peale, no, et ma tulen kohe kaugemale. Ja sellepärast meile ei meeldinud, et see pritsis kogu aeg. Nii. Ja võtsime alata siit väikse pudeli feerit. Joo, mikka kaarega lasime. Ja siis oli kogu vastu täis. Linnaisad olid peas kinni hoidunud, mis toimub, mis ta noortele iga on, miks te teete seda? Sina panid mitu korda terve pudeli feerit siia purskaev. Ja ma ei tea, palju see maksvale. Sellepärast, et me oleme ikkagi praegu uurivad ajakirja. Oh, me tahame teada detaile. Vaata meile otsa. Ma arvan, et see juhtus minu käe läbi umbes 4 korda. Ega niimoodi, et see oli ikka kuhi oli siin peal. Kuhi siin peal ajas üle ka. Ajas üle ja terve see platsi vahtu täis. Kui kaugele see vaht läks? Palun vaatame järgi. 1, 2, 3. Umbes nii kaugele. Oled sa kindel, et see oli siin, mitte siin? Piret, oskad sa öelda, kui pikk vahe praegu tekkis purskaevu ja selle koha vahele, kuhu see vaht siis väidetavalt tuli? Tähendab, see võibolla ei olegi nii oluline. Oluline on, et kas vallaisad on käinud ka sinu käest küsimus. Aga selle ajal, kui vahutas, oli palju toredamaid tegevusi. Sellepärast, et juhtus nii, et minu esimene pruut, ma kõndisin sealt vastu, ma elasin selle muusikamaja taga. Sa tulid siis ikkagi sealt muusika- ja teatrimaja poole. Ma tulin sealt poole. Ja minu esimene pruut tuli sealt kaudu. Tuli ta läbi vahu siit. Jaa, ta tuli rõõmsa näoga. Tuli ka sa nagu täitsa nagu kepsutad siit läbi vahu, niimoodi sinu poole, jah? Oli nii, jah? Saime kokku ja kallistime tohutu. Nii, saite kokku kallista siit. Nii, kuidas see käis? Ja siis seal taga, näed inimesed, vaadake, need on praegu siis meie dublendid. Siis me olime samamoodi esimest pruudigi ja amüseerisime. Sa tegid temast samamoodi pilti nagu see ärras praegu. Tõenäoliselt küll, aga siis on natuke halvemad telefonid. Aga ühel hetkel sai armulugu otsa. Nii? Noh, ta jätis maha. Oh. Võibolla selle purskaevu pärast tõenäoliselt. Kas on üldse võimalik, et keegi sinu jätta? Vähe tõenäoliselt, aga juhtus. Tema kaotus. Ja siis juhtus 6 kilomeetrit tuli uus pruutmängu. Ja juhuse tahtel oli tema kodus seal. Oh, ja tema nii. Tuli sealt poolt. Ma saan aru, et ta ei olnud nii ilus nagu see esimene. Sellepärast ka mina mängin teda praegu. Ja. Aga ole nüüd armunud näoga. Jälle kallistasime, aga kuna ma ei viitsinud uut kohta leida, kus siis natukene muusika ei kallista, nii. Siis näed, sama olukord, keera ka sinna, jälle noormesega pitagi ja sama pingival jälle amuseerisime. Okay. Nii et siin on nüüd minu kujunemislugu on siin purskaevu ja vahuga. Selle purskaevu taga on sinu muusitamise pink siin Paides. Kuidas lõppes see särav armulugu, see teine? Ka tema jätis ta su maha või? Ei, võibolla jätka vastu. Võibolla oli vastu. Aga loh, kas need detailid jäävad? Räägi, kuidas neil praegu läheb. Oi, kindlasti väga hästi. Oled endise tüendus, ei ole. Ei ole väga hästi. Aga tahad sa neid tervitada? Tervitan. Nagu nimeliselt. Nagu nimeliselt tahad tervitada. Jah, võin tervitada küll. Ja tervita siis juba need linnaisasi ka, kes tõenäoliselt pidid omal ajal 1000 kroone panema siia. Kes on kindlasti kuulnud seda juttu, et mina pole teinud. Mina pole siin olnud ja nüüd on tegelikult see kõik. Mina olen teinud. Ma lihtsalt Robert küsin lõpetuseks. See oli sinu kõige lugu, kunagi juhtunud on. Väga palju muud ei juhtunud. Teiste asjadest mind pannakse kinni oma räägin. See on ainsad, millest võibolla saab pääse põhjutusega. Ei, põnev elu on sul olnud. See on väga põnev elu olnud. Tagasi stuudios.